Mselxir ay ufhim, ɣas yid-k ad neqqim, yefṛeḥ wul ma ad k-iwali. A Sidna Ɛisa ḥnin, ḥun ɣef umuḍin, lli-d tawwurt ad nwali. Ṭṭlam nḍegger-it akkin, d tafat i ɣ-d-izzin, s ṛṛeḥma n Baba Ṛebbi. Wagi d isefra n Lɛerbi n Lezzayer. Azul fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin, mreḥba yes-wen ar tedwilt Laṣel n tidet. Ass-agi nuɣal-d daɣen d ass ajdid, newwi-d akka kra imeslayen ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Uqbel ad nɛeddi ar Dda Yidir akked Dda Ɛli, Ɛli, maɛlic. Sina, mreḥba yes-wen ar tedwilt-nneɣ. Azul fell-ak. Ad ɣreɣ kan tabrat-agi, kra imeslayen n Lɛerbi, yenna-yaneɣ-d: "Tanemmirt-nwen ɣef tebrat-nwen. Atmaten, atan ssawlen-iyi-d, tebda-yi-d tettuɣal terwiḥt. Ay atmaten ɛzizen, nettraǧu tidwilin-nwen s ṣṣber d ameqqran. Si leɛḍil, ma tefkam-iyi tagnit, ata ad d-hduɣ asefru-yagi." Donc, asefru-yagi d-ɣriɣ akka, Lɛerbi i wen-t-id-yehdan i kenwi, a wid i d-yettwalin, a wid i d-yesmeḥsisen. Yehda-yaneɣ-t-id i nekni, ata yewweḍ-aneɣ-d. U ttmenniɣ sya ar zdat, ad ɣ-d-ternum kenwi daɣen isefra-nwen, ma yella win ixedmen akka asefru, yezmer ad t-id-iceggeɛ tansa-yagi, nekni ad t-id-nɣer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lɛerbi ɣef wayen txedmeḍ akkagi, Sidi Ṛebbi ad k-ibarek, ad k-d-yefk imeslayen nniḍen, i swayes ad tḥemdeḍ, ad tcekkreḍ. Ass-agi ad nuɣal ar wayen i d-nebda yakan, a Dda Yidir. Donc, nebda taqsiṭ ɣef Habil akked gma-s Kahin. Ad nẓer aniwer i d-tessaweḍ taggara-nsen. Akka. Bɣiɣ ad d-smektiɣ aytmaten d tiyessetmatin ɣef wayen yeḍran, tusemma ɣef wayen yeɛnan lweɛda i iqeddem Kahin d Ḥabil ɣer Sidi Ṛebbi. Am wakken i d-nesla, iqbel-d lweɛda i as-iqeddem Ḥabil, axaṭer iwala-d ul-is amek yella, yeṣfa, iḥemmel Sidi Ṛebbi. Ma d lweɛda i s-iqeddem Kahin, ur s-id-iqbil ara, axaṭer iwala-d ul-is mačči s leḥmala i s-iqeddem ayenni. Dɣa, Kahin yerfa almi d ayen kan. Ar dagi d-nelḥeq abrid iɛeddan. Dɣa Sidi Ṛebbi iluɛa-d Kahin, ini-as: "Acuɣer terfiḍ akka? Acuɣer ibeddel wudem-ik?" Ini-as: "Ma txedmeḍ ayen yelhan, ad trefdeḍ udem-ik. Ma txedmeḍ cceṛ, atan yezdew ddnub ɣer tewwurt-ik. Yettnadi fell-ak," i s-yenna. Ini-as: "Ma d kečč, ḥkem fell-as." Tusemma ad yeḥkem ɣef ddnub-nni. Yefka-yas-d, yeɛni, ad yesteɣleb fell-as, i wakken ur t-yettaǧǧa ara ad yeččar ul-is neɣ ad t-yesfel ɣef yir iberdan. D acu i nwala yeḍra dagi, ihi, ɣef wayen ara nkemmel ar zdat, deg wayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, nni-k: "Lameɛna Kahin yenna i gma-s Habil: Iyyaɣ ad nruḥ ɣer lexla." Nwala dagi amek yeɛni cceṛ yekcem ɣer wul n Kahin, yusem ɣef win ɛnan tismin anda tessawaḍ, tismin yettawin ɣer lmut. Llant tismin akka, yezmer ad yasem yiwen ciṭuḥ akka ad yettu, llant tismin yettawin alamma yewwi yiwen temgerḍt. D ayen i yeḍran dagi, lmeɛna, i Kahin yeɛreḍ gma-s ad ruḥen ɣer lexla, akkagi, am akken s nneyya-s akkagi, yedda d gma-s. Acu? Yeɛni, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, d tismin i t-yessawḍen i wakken ad yenɣ gma-s, akken meḥsub deg wayen akken yexdem gma-s yelha, netta ur yezmir ara ad yexdem ayen yelhan, dɣa yewweḍ tkecment-t-id tismin akka. Yusem, iwala gma-s yif-it di lecɣal. Iwala lecɣal n gma-s d lḥeqq, d ṣṣwab, akkagi. Dɣa yeẓra-d belli lweɛda i s-iqeddem gma-s i Sidi Ṛebbi tettwaqbel-d, ma la d ayla-s ur tt-id-iqbil ara. Yerna netta yeẓra belli lecɣal-is diri-ten. I deg ara, yeɛni, ar yiwet amek ara d-yuɣal ɣer ṣṣwab, ɣer lḥeqq, akkagi, u ad yeɣleb di ccariɛa zdat Sidi Ṛebbi, am wakken i d-nenna abrid iɛeddan, ad yessuter leɛfu, tusemma ɣef yir lecɣal-is, dɣa ad d-yekcem s abrid am netta am gma-s. Yella lisaɛ deg ubrid n tafat, deg ubrid n lḥeqq. Acu netta, yeɣra-tt i wakken ara yekkes, ara yawi tamgerḍt, ad yenɣ gma-s. Tusemma, am akken ma yenɣa gma-s, dɣa tifra, ad yaf lisaɛ akka d netta kan ara iɛicen. Nwala, yeɛni, ayagi, lɛeqliya n Kahin, d ayen yettawin, yeɛni, talsa n ddunit merra. Tusemma talsa, mi ara nwali imdanen amek ttɛicen, aṭas i nettwali tismin, n cceṛ, amek i ttmennin, sɛeddayen iman-nsen akteṛ n wiyiḍ. Mkul wa amek yekkat akka, segmi ad d-kkren d imecṭuḥen, ad tafeḍ tella tismin-agi, wa yekkat amek ara yeɣḍer wa. D Lmasiḥ, asmi d-yusa Sidna Ɛisa, d netta i yesḥefḍen i bunadem, i yeslemden i bunadem amek ara iḥemmel amdan, amek ara yeddu di tidet, amek ara yeddu di tafat. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni merra i d-yefrurin si Adem d Ḥewwa, newwi-d akk leɛṣuni-nsen, newwi-d akk ddnub deg-neɣ yakan. Dɣa, mi ara nmuqel tura ass-agi, akken ma d-yekker llufan, akken d amecṭuḥ. Ur neḥwaǧ ara nerẓ Lquran wakken ad s-nesseḥfeḍ amek ara yettasem neɣ akkagi. Iḥeffeḍ, yettawi-t-id kan, iteddu-d deg-s. Di ṭṭbiɛa-ines. Bla nesseḥfeḍ amek ara yeqqar, yelhu, amek ara yettqadar, amek ara iteddu akkagi, ihedder tidet. Ad terẓeḍ aqerruy-ik, imawlan rẓan aqerruy-nsen wakken ad d-rebbin, ad d-rebbin arraw-nsen akkagi, deg ubrid n lḥeqq-agi. Ɣef wakka i ilaq bnadem ad d-yas ɣer Sidna Ɛisa, ɣer Sidna Ɛisa i yezmer ad yaf tidet, i yezmer ad yaf tafat, i yezmer ad yaf, yeɛni, ad s-tekkes tismin-nni i d-yewwi, yellan di lǧetta-s. Sidna Ɛisa i izemren ad iger fell-aɣ leɛnaya, ad ɣ-d-yekkes, xaṭer d netta i yellan d tafat, i yellan d tidet, i yellan d abrid yettawin ɣer Ṛebbi. Amin. Amin. Dagi, Ɛli, ad nwali kan, akken nenna tikkelt tamezwarut, d cciṭan i yebdan iqeddec deg wul n Kahin, d imi i yessaweḍ yexleq-d deg-s akka tismin-agi i wakken ad ineɣ gma-s. Mi yenɣa gma-s, yenɣa-t dagi, après, ma ad nuɣal ar ɣur-s, amek yexdem l'acte, amek iɛedda ar dagi. Mi uqbel, ahat ili kan i s-iḍlib ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, ahat Sidi Ṛebbi ad yeḥnen fell-as, ad s-yekkes tismin-nni neɣ ala? Tura, yeɛni lukan Kahin yexdem akken nniḍen, neɣ ahat inuda-d Ṛebbi, balak taswiɛt ad tbeddel fell-as u ineqq ara gma-s. Donc, acu ilaq ad nini tura, nekni ur nezmir ad nzegd i umeslay-agi, neɣ umezruy-agi, ur nezmir ad s-nessenqes. Nekni, amek akka tura ad nini, amek nezmer, yeɛni, ad d-nɣer si temsalt-agi, yeɛni, keččini neɣ wayeḍ, neɣ widak i d-yettwalin, i wakken ad issinen, ad ḥefḍen, ad ẓren, u ad jerrben, u daɣen nutni ma yella ɣlin di temsalt akka am tagi, taluft akka am tagi, ad sbeɛden i wakken ur ɣellin ara, yeɛni, di taluft am tagi n Kahin. Tismin am ssem, une fois yekcem deg yiwen n wemkan, am akken, yekcem s iẓuran, yekcem deg ufus, mbeɛd yekcem akk lǧetta-ines. Donc, si tu veux, amek i s-qqaren, tikti-nni n tismin, akken ad tekcem deg uqerruy-is, mbeɛd ad tt-yesseqdec deg wul-is, amek ara tt-yesseqdec. Mi tekcem tismin-nni kat, tismin-nni ɣef gma-s, donc, amek i s-yini tura netta, ad s-yini, amek ara xedmeɣ akken ad sserwiɣ tismin-nni-inu. Ad iqenneɛ tismin-nni. Ih, ad iqenneɛ tismin-nni ad taweḍ ɣer lmerɣub-is. Tfehmeḍ? Donc, amdan-nni, ma yehwa-yak, zemreɣ ad k-d-iniɣ, Kahin, deg teswiɛt-nni, yuɣal mačči d amdan i d-ixleq Sidi Ṛebbi yellan d Kahin, yuɣal d amdan tekmen-it tismin. Am akken d tismin-nni i yuɣalen, yeɛni, i tt-yettkmandin, i tt-yesselḥayen, ttawin-t deg ubrid-nni. Axaṭer Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi kan a Ɛli, yefka-yas-d lameṛ yakan, yenna-yas-d, atan ddnub yezga-d ɣef umnar-ik, keččini sseɣlef fell-as, yefka-yas-d l'ordre. Mais xas iwala-yas-d belli llant tismin, yella ddnub, lameɛna netta ur itub ara ad yuɣal ar deffir, ad s-yini, meḥsub ad iɛeddi, axaṭer yefka-yas-d tazmert swayes ara yeɣleb ɣef ddnub, axaṭer Sidi Ṛebbi d awal. Netta ur yuɣ awal i Ṛebbi, ur yuɣ ara awal i Ṛebbi, yuɣ awal i lǧetta-ines, i tnefsit-ines, i tismin-ines. Imi i k-d-nniɣ, Teẓriḍ, tamezwarut maḍi maḍi tbeddu deg imeẓẓuɣen. Acu tesliḍ? Mbeɛd dagi kat, deg uqerruy-ik, d acu ara tmeyyzeḍ, d acu ara tawiḍ? Tura, Ṛebbi yenna-yas-d, isiwel-as-d, yesla-yas. Lameɛna akka i s-qqaren s teqbaylit, yekcem sya yeffeɣ sya. Ihḍer-d Ṛebbi, lameɛna ur s-yesli ara. Netta acu i ixemmem, yefka lebɣi, am akken tzemreḍ ad d-tiniḍ, yefka, yerna azal i wayen yeffɣen abrid, wala ayen yellan deg ubrid. Xaṭer ayen yellan deg ubrid d Ṛebbi i s-d-imeslayen. Donc, asmi yeffeɣ deg ubrid, yefka tazmert-is, yefka lefhama-nnes i tismin. Tismin acu d-tefka, acu d-tegla, ur d-tegli ara s lxir, tegla-d s ccer, yernan tismin-nni. Tismin tgellu-d s ccer. Tura ma yella d tismin akken i s-qqaren, d tismin yesɛan nnif, neɣ d tismin yesɛan lḥerma, i d-yettawin nnfeɛ, wagi ma yella yeḥrec, ma yella aqcic-agi yessen, yezmer, bɣiɣ ad xedmeɣ am netta. Mačči d tismin wakken ad t-ɛefseɣ neɣ akken ad t-nɣeɣ. Yerna nekkni s Leqbayel merra, tismin-agi tezga deg wulawen-nneɣ, mačči d tismin i d-igellun s ṣṣber, s nnfeɛ, s wayen yelhan. Tismin-nneɣ di tmurt n Leqbayel d tismin i d-igellun s lexsara. Ulac amdan di tmurt-nneɣ yusmen, neɣ yusmen ɣef wayeḍ axaṭer yugar-it, iḥmed Ṛebbi, yeckeṛ axaṭer yefka-yaɣ-d Ṛebbi yiwen ifehmen, yessnen ad yilin, yeɛni d win ad aɣ-d-yefken, ad yili d lemtel, u ad d-yesnernu agdud-nneɣ. Xaṭi, mi neẓra yiwen yeḥrec, yessen, isers-it-id Ṛebbi gar-aneɣ ad yili d lbaraka, nekkni s tismin-nni kan nmeḥq-it. Voilà. Xaṭer, Ɛli, d ṣṣeḥ, ad kemmleɣ kan akka, xaṭer nhedder-d ɣef tismin, Habil yessaweḍ yenɣa gma-s. Kahin. Kahin, plutôt. Yessaweḍ yenɣa gma-s. Yenɣa-t akka, yekkes-it si ddunit. Yessazzel idammen-is. Mi ass-agi tismin-agi, xas tikwal ur ssawaḍent ara ad kksen lbaɛḍ, ad t-nɣen akka n ṣṣeḥ, lmut-agi n lǧetta, lameɛna neqqent-tt akken nniḍen. Ma tesɛiḍ akka kra akka, llan tismin, tismin tezmer ad tili, ma yella ur s-zmireɣ ara i umdan-nni, tismin-nni tgellu-d, yeɛni, s lexsara n wawal. Tzemreḍ ad tregmeḍ, tzemreḍ ad tneɛleḍ, tzemreḍ ad tesxeṣreḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ yal, yeɛni, ad tqelbeḍ yakk amek ara tesseɣliḍ, neɣ ma yella ur tezmireḍ ara ad tesseɣliḍ, win am Mizir d-yusan ad yaker tayaziḍt, asmi d-yufa kullec iẓerreb, ay ttciṭin, ay ṭṭerḍiq, ay kkat, parce que yettneggiz, axaṭer, tu vois, ilaq ad ixdem lḥaǧa, parce que ɣef annect-a amdan, ma yella, ɣef annect-a nekkni, ayen i d-neqqar deg wawal n Sidi Ṛebbi, ddunit tettfukku. Ddunit-agi wagi kan tettfukku. Ayen tesɛiḍ yettruḥu. D lfani. Tura amdan, ma yella yesɛa tismin, ad tafeḍ yesɛa tismin axaṭer wayeḍ yessen xir-is, neɣ yesɛa xir-is. Yesɛa xir-is, lameɛna, ad k-d-yini, ma yella, par exemple, yiwen yezmer ad k-d-yini, c'est une injustice, Ṛebbi yefka-as-d i wakken akteṛ inu nekkini, ahat balak winna yessen ad yesseqdec ayen yesɛa akteṛ n winna nniḍen. Tfehmeḍ amek? Akken i d-yenna Lmasiḥ deg wawal-is, yenna-k fkiɣ-as i wagi 10, wagi fkiɣ-as xemsa, xaṭer keččini tzemreḍ ad tesxedmeḍ ala xemsa, ma k-d-fkeɣ 10. 10-nni zemren ad k-nɣen. 10 iṣurdiyen neɣ, keččini yefka-ak-d yiwen, yefka-ak-d yiwen uṣurdi, tjemɛeḍ, terriḍ ddaw wakal, ur tesqedceḍ ara. Tfehmeḍ? Donc, tamusni i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, neɣ lbarakat i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, ilaq ad tent-nesseqdec, ad tent-nessexdem, u ad tent-nessefreq i wiyiḍ, i wakken ad d-ufraren, ad d-alin. Parce que ɣer nekki Ṛebbi ur d-yefki ara kan i nekkini. Yefka-yi-d akk wakken ad ferqeɣ, i wakken wiyiḍ ad ilin d lbaraka i wiyiḍ. Axaṭer, ma yella d atmaten i nella d tidet, d tidet, tcerk-aneɣ leḥmala, tcerk-aneɣ talsa, icerk-aneɣ Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad asmeɣ i wakken ad zegreɣ tilas i wayen i d-yefka Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yi-d tilas, wagi d gma-k, ad tḥemmleḍ, ma tzemreḍ ad tɛawneḍ, ɛawen-it. Netta daɣen, kif kif. Bṣeḥ lam ad tenɣeḍ, wagi mačči d lameṛ. Lameɛna d acu i d-yewwin amennuɣ-nni kat, d acu i d-yewwin lkeṛh-nni, wacu i d-yewwin tikerḍa-nni kat, wwin-t-id tismin. Wagi, awi d sselṭan-is, awi d cciṭan. Dda Yidir, ad ɣur-k. I k-d-iniɣ ass-agi imdanen merra sɛan tismin-agi. Est-ce que tella tifrat? Ay adra tella tifrat i wannect-agi ass-agi? Ma tesɛiḍ akka, tzemreḍ, xaṭer tismin akka d-yenna Ɛli, llant tismin yessalayen meḥsub ma twaliḍ gma-k akka, ccɣel d la concurrence, mačči d la concurrence, mais ad tɛerḍeḍ ula d kečč amek ad d-taliḍ, ad tṣeggmeḍ, amek ad tɛawneḍ gma-k-nni, tfehmeḍ, ad yerbeḥ ula d netta, ad d-alim akkenni. Mais llant tismin akka ineqqen, xaṭer llan nwala-d di tmurt-nneɣ, tmura medden akkagi kra, llan wid yusmen seg wiyaḍ, xedmen-asen lpoison, nɣan-ten, wiyaḍ seḥren-ten, wiyaḍ xedmen-asen-d akka timcukkal akkagi, xedmen les accidents et tout. Mais ass-agi, xaṭer imdanen d amennuɣ ttnaɣen d yiman-nsen, ttnaɣen akked ddnub ar ass-agi. Di tira iqedsen, tella tifrat i wayagi. Tella tifrat, Ṛebbi, amek i d-nenna, dagi Kahin, iwala-d lɛeqliya-s amek yella, d acu yettxemmim akkagi, yefka-yas-d ttawil amek ara d-yuɣal seg yir ixemmimen-is, si tismin-is, yebɣa ad t-isellek. Yella daɣen awal n Sidi Ṛebbi ihedder-d belli Ṛebbi s yiman-is yettasem. D ayen yezmer ad yessexleɛ bnadem, amek Ṛebbi ad yettasem. Tismin zeddigen, zemreɣ ad d-iniɣ yeṣfan, Ṛebbi ur yebɣi ara ad iferq ulawen-nneɣ d yiwen nniḍen. Yebɣa-yaɣ ad nili d ayla-s kamel, 100 ɣef 100. Yettasem, yebɣa d ayla-s i nella. Ixleq-aɣ, yefka-yaɣ tudert. Mačči d tismin ineqqen, mačči d tismin ineqqen. La tismin, Sidna Ɛisa daɣen yeččur akken d winat, yeččur d lḥir. Yeẓra amek i rran mital axxam n tẓallit, axxam n Sidi Ṛebbi di Lquds, iwala amek i t-rran d ssuq, iqleb-asen akk ṭṭwabel dinna, iṣḥab yettbeddilen idrimen, yeznuzuyen itbiren, kra rran-t d ssuq. Dɣa tella tismin zeddigen akka, d acu i d-nhedder dagi ɣef wayen ɛnan tismin n Kahin-agi. Ittusemma, iwala gma-s d aḥeqqi, iwala lecɣal-is zeddigit, iwala lecɣal-is ṣewben. Iger iwet amek ara t-iɛaned ad yasem, tismin i s-izemren ad tili teṣweb. D tin ara iwten amek ara yexdem ahat akter n gma-s, lxir. Ad yili lecɣal-is akter. Tagi ma tismin, ay yili din d turugza, mačči d ayen tismin kan, izmanin. Dagi, netta d acu i s-yenna, ini-as iyya i gma-s, yewwi-t ɣer lexla. Ayen i d-yeḍran dagi, d ayen i yellan d timenɣiwt tamezwarut. Imi d amdan amezwaru i yemmuten, i yemmuten, daɣen d amdan amezwaru i yenɣan. Yernu dagi, Kahin mi yerfed ablaḍ akkagi, iwet gma-s, yenɣa-t. Deg tiyita i t-iwet, asteqsi yezmer ad d-yili dagi, imi yewwet gma-s, yeẓra ad yemmet neɣ xaṭi, est-ce que, yeɛni, iruḥ belli amek ara t-ineɣ ad t-ikkes, neɣ iwet ad ikkes urrif-is, neɣ d acu, wala Sidi Ṛebbi ikemmel ar zdat, yenna-d, Sidi Ṛebbi yessawel-d i Kahin. Yenna-yas, anda-t gma-k? Anda-t gma-k Ḥabil? Dagi mi yemmut Habil. Dagi, ih. Dɣa Kahin d acu i s-yerra i Sidi Ṛebbi? Ini-as, ur ẓriɣ ara, ɛni d nekk i d aɛessas n gma? Ata wakken i yerra lǧawab i Sidi Ṛebbi. Amek i d-yenna Ɛli zgelli-nna, Ṛebbi yefka-yaɣ-d tudert, yefka-yaɣ-d tamussni, d leḥnana, d lwaǧeb fell-aɣ i wakken ad nili d iḥninen, wa ɣef wa. Ad ḥemmleɣ gma i iḥemmel, ayen i zemreɣ ad s-xedmeɣ lxir ad s-t-xedmeɣ, lmeɛna cceṛ ur ilaq ad yili gar-aneɣ. Mkul wa d acu i s-yefka n tmussni, mkul wa d acu i s-yefka n tikciwin i ilaq ad nesseqdec deg ubrid n Sidi Ṛebbi. D ayen i yettraǧu deg bnadem. Dagi, Kahin mačči ur yesɛi ara mital tamussni neɣ, yeɛni, yefka-d mital i Kahin, i Ḥabil, neɣ akka yeǧǧa Kahin. Lameɛna i s-d-yefka, yesseqdec-it akken nniḍen. Yefka-yas-d tazmert, yefka-yas-d lxeḍra, yefka-yas-d aṭas n leḥwayeǧ akka. D acu, tikci i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, d ayen i yesseqdec ɣef wayen ɛnan abrid n cceṛ. Nekkni yettraǧu deg-neɣ i wakken ad nexdem lxir i watmaten-nneɣ. Sidna Ɛisa i d amezwaru yenna-d, yessaweḍ almi d-yenna ad tḥemmlem ulamma d iɛdawen-nwen. Ulac win i d-yennan am Sidna Ɛisa akkagi. Xaṭer deg ddunit-agi ass-a, imdanen ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Win i s-d-ittaken kra, tḥemmel ɣef tikci-nni i s-d-ittak akkenni. Dɣa akka i ddunit, wa d areṭṭal. D areṭṭal, tusemma am akken rḍel-iyi-d, efk-iyi-d, fkiɣ-ak-d akkagi. Sidna Ɛisa yenna-d, xaṭi, ttbaraket imdanen. Ḥemmlet ulamma d iɛdawen-nwen, mačči kan wid i ken-ḥemmlen. Xaṭer ma llan ḥemmlen nekkni s imasiḥiyen wid i ɣ-iḥemmlen, nettmuddu wid i ɣ-d-ittmuddun, tusemma d acu lxilaf i yellan gar-aneɣ d ddunit. Akka. Ihi, dagi, mi yenɣa gma-s, lǧawab i s-yefka Sidi Ṛebbi, yenna-yas Sidi Ṛebbi, acu i txedmeḍ? Dagi d am akken Ṛebbi ur iẓri ara. Yenna-yas, acu i txedmeḍ akka? Am akken, yeɛni, acu i txedmeḍ akka, ay argaz? Acu i txedmeḍ? Yenna-yas, idammen n gma-k ttɛeggiḍen-d si lqaɛa almi d ɣur-i. Xaṭer yettraǧu, yeẓra-d d acu i yexdem, Kahin yenwa am akken, yeɛni, yiwen ur t-id-yeẓri. Xaṭer yezmer bnadem ad ixdem akka, d iɣer d tisrafin, d yettaddi tisiwaḍ akkit i waytma-s, am akken, yeɛni, yiwen ur t-id-yeẓri. Bnadem ilaq ad iẓer belli ma yella yezmer ad yeffer iman-is i umdan, Ṛebbi yettwali-d kulci. Yettwali-d kulci. Ama ssaɛd n win ara yeddun deg ubrid n tafat, yernu zemreɣ ad d-iniɣ amdan s yiman-is ur yezmir ad isellek iman-is. Nwala amek amdan yefcel, txuṣṣ-it tezmert, ɣef wakka i nuḥwaǧ ad nas ɣer zdat Sidna Ɛisa, ɣer ṛṛeḥma-s, ɣer nneɛma-s, atay win izemren ad yili d tazmert-nneɣ, win izemren ad ɣ-d-yefk amek ara nezmer ad nḥemmel imdanen, xaṭer amdan s yiman-is ur yezmir ara. Yefcel, ur yesɛi ara tazmert i s-ilaqen akkagi, am akken axaṭer ddunit, ddnub teɣleb amdan. Ɣef wakka i nuḥwaǧ Sidna Ɛisa, netta iɣelben ddnub, iɣelben tinzemmer n ṭṭlam, yebɣa ad d-yefk tazmert-agi, yettak-itt-id, mazal ɣer wass-a, i kra n wemdan ara d-yasen ɣer zdat-s, ad d-yasen ɣer ɣur-s, iwakken ad t-iččar d leḥmala, t-iččar d leḥnana, t-iččar d lxir, teččar d ṛṛuḥ-is, ataya wayen i yebɣa ad d-yefk i watmaten d tyessetmatin i d-yesmeḥsisen ass-a i tedwilt-agi. Amin. Donc, i d-yettwalin, i d-yettwalin, i d-yesmeḥsisen, ttwalin s imeẓẓuɣen-nsen. Xaṭer ixdem aṭas di ṛṛadyu. Gar sin leḥyuḍ neɣ rebɛa leḥyuḍ. Donc, Ɛli, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k ula d keččini. D acu-tt tmuɣli-ik di lawan-agi, lɛehd ajdid, meḥsub, akka d-tenniḍ akka? Lɛehd, amek s-qqaren s teqbaylit? Tagella. Tagella tajdiṭ, neɣ lɛehd ajdid, l'alliance. Tagella n lemleḥ. Ass-a ayen yeɛnan ayen akka d-neɣra akin, nwala akin teqsiṭ-agi n Ḥabil akked Kahin. La nouvelle alliance, yak. La nouvelle alliance. Tura, le lien, hein. Le lien. Tura, ma tesmuqleḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, ilaq ad twaliḍ ddnub i d-ikecmen di Kahin, ilaq-as asfel, ilaq-as usfel uqbel ad tili, amek s-qqaren, tugla. L'alliance. Donc, Kahin mi yenɣa gma-s, yenɣa-t s lǧessa-nnes, parce que xaṭer ikcem-d ddnub ar wul n Kahin, ddnub-nni d-ikecmen am akken iɣleb-it cciṭan s tezmert n tmussni, s l'influence, hein. Mbeɛd, yessiweḍ, amek s-qqaren, ddnub-nni kat, ami yewweḍ ufus n umdan, dɣa, n umdan, n Kahin, yenɣa gma-s. Tzemreḍ daɣen akka nettwali di tmurt, yella wamek ad tenɣeḍ gma-k bla ma tenɣiḍ s lǧessa daɣen. D win i k-d-nniɣ si tazwara, si tazwara. Yella ammas, parce que xaṭer ilaq imdanen ad fehmen, ma tenɣeḍ yiwen, mačči kan tenɣiḍ s lǧessa, parce que aṭas i nenɣa n yemdanen di tmurt-nneɣ, tzemreḍ ad tenɣeḍ s ssḥer, ad tenɣeḍ s ddeɛwa, s lehdur, s lehdur, s lehdur, akka lehdur n ddeɛwessu fell-as, ad tesseɣliḍ fell-as kra. Swaswa. Donc, wigad-agi, amek i nezmer ad k-d-iniɣ, akked cettlen di ddnub. Ttawin-d, gellun-d s umennuɣ i d-ittuɣalen ar ɣur-neɣ nekkni, parce que xaṭer yenna-yak akken i s-yenna Rebbi i Ibrahim, yenna-yas: "Win i k-iburken ad t-barkeɣ, win i k-ineɛlen ad t-neɛleɣ." Wagi d Rebbi i t-id-yennan, mačči d amdan i t-id-yennan. Alors, ɣur-k ay amdan, a win i d-ittwalin, neɣ akken yebɣu yili lḥal, ad tneɛleḍ neɣ ad tqelbeḍ ad tenɣeḍ ayen i d-yexleq Sidi Rebbi s lebɣi-nnes. Tura, ddnub-agi yella, ilaq amdan bac ad iẓer, bac ad d-iserreḥ iman-is, ur yezmir ara, xaṭer yelseq deg ddnub, yelseq-it ddnub-agi kat. Donc, yezmer ma yella yendem umdan seg lexdayem-agi kat, n taluft-agi kat, ad yeḍleb ssmaḥ i Sidi Rebbi. Mi s-yeḍleb ssmaḥ imaren kat, Rebbi, netta i yesɛan lamer ameqqran i wakken ad d-yefk lɛahd ajdid, ad d-yerr Kahin, ad d-yerr Kahin ar ubrid-is, neɣ ad t-id-yerr, zemreɣ ad d-iniɣ, ad t-id-yerr ar tama n Sidi Rebbi. Tura nekkni, amdan yessiwḍen yenɣa gma-s i wakken ad iɛic netta, neɣ i wakken ad yufrar netta, Lmasiḥ, am akken ad d-tiniḍ, zemreɣ ad d-iniɣ, d ayen nezmer ad nwali zik, amek i d-iruḥ si zik, si tazwara n talsa, armi d lawan asmi d-yusa Sidna Ɛisa, yefka netta tudert-is, lɛahd, akken s-qqaren, tugla tajdidt, i wakken yefka tudert-is i widak, yakk widak yemmuten, neɣ widak yeṭṭef ddnub, ad ttuserrḥen. Amin. Axaṭer yettwaceggeɛ d amserreḥ i yemdanen. D amserreḥ. Amsellek. Axaṭer keččini ayen txedmeḍ, ayen tesxeṣreḍ, keččini ayen tesxeṣreḍ, ayen sxeṣreɣ nekkini, ayen sxeṣren yemdanen merra, ma yella qeblen-t netta, ad k-d-yini, am akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-iser ɣur-k, ad k-d-yini, ay akk ayen tesxeṣreḍ nekk, wwiɣ-t fell-i nekkini. Ayen tesxeṣreḍ keččini, wwiɣ-t nekkini. Axaṭer netta d izimer, am akken zemreɣ ad d-iniɣ d izimer n Ṛebbi, ur yessexṣar ara di tudert-is deg lqaɛa. Ur yednib ara, ur yednib ara. Ur yednib deg wawal, ur yednib deg uxemmim, ur yednib deg tikli-nnes. Yakk merra, amek i s-qqaren, il est saint, zeddig. Yeṣfa. Yeṣfa. Ṣṣeḥ. Alors, anwa i izemren ad k-yeṣfun, keččini? D win yeṣfan. D win yeṣfan. Tfehmeḍ? Win yumsen ur yezmir ara. Am tura keččini ad truḥeḍ ɣer waman, ad d-tiniḍ ad ruḥeɣ ɣer waman, acu n waman ad tawiḍ? Ad tawiḍ aman, amek s-qqaren, yumsen. Yumsen. Ad k-d-rnun, ad k-simsen. Donc, ad truḥeḍ ɣer waman zeddigen yeṣfan, ad tessirdeḍ iman-ik, ad k-kksen ayen-nni, yak akkagi. Donc, aman-nni kan ad awin, aman-nni yeṣfan akken, ad awin ayen times, lewsex-nni. Sidna Ɛisa d win yeṣfan, yusa-d s ṛṛuḥ-is am akken iya d times, neɣ iya d aman akken k-yehwa fhem-it, lameɛna d netta i k-yewwin lewsex-nni-inek, yekkes-ak ixemmimen-nni-inek. Mbeɛd asmi tuɣaleḍ zeddigeḍ, yerra-k zeddig zdat n Sidi Ṛebbi. Wata lɛahd i d-yefka Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Axaṭer lukan ulac Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnger yewwi-aneɣ di ddunit. Tesmektaḍ-iyi-d kan akka kra imeslayen akka, akka yeqqar Qader, yella yiwen ucennay ar ɣur-neɣ, yeqqar-ak, tessamasem i wid i ken-yebɣan tezdeg. Ma tamsem akka aman zeddigen, ad truḥem s aman zeddigen, ad tessirdem, kenwi ad tizdigem, nutni ad amsen, aman ad amsen. Tfehmeḍ? Donc, tesmektaḍ-iyi-d akka kra imeslayen akka. A Dda Yidir, mi uɣaleɣ ad ɣur-k ula d keččini, k-d-iniɣ, axaṭer nettwali akka imdanen neqqen wiyaḍ d ṣṣeḥ. Bon, d ayen yugi Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi yenna deg wawal-is ur tneqqeḍ ara amdan, axaṭer d netta i t-id-ixelqen, d netta kan i yesɛan tazmert fell-as, neɣ i yesɛan le droit, meḥsub ad s-ikkes tudert ma yella yebɣa. Mi nettwali-t-id di tmura-nneɣ, di tmura akkaki anda yeqwa leǧhel, qwant tmenɣiwin, qqaren déjà imasiḥiyen, qqaren, nihni i neqqen d imezwura. Tfehmeḍ? Mi di Tira Iqedsen ur d-nenni ara akka Tira Iqedsen. Xaṭer ass-agi ad nuɣal, ma nuɣal, bɣiɣ ad uɣaleɣ s awal, meɛna neqqen iman-nsen, axaṭer si wakken dégoûtés, neɣ ɛyan deg iman-nsen. Ayagi daɣen, est-ce que ilaq ad yili? Xaṭer tzemmer ad d-nini, mačči d tismin i swayes nɣan iman-nsen. Non, mačči d tismin. Mais le désespoir. Non, ilaq ad nehder, ad nettemsefham. Xaṭer amdan ur nesɛi ara ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ur nesɛi ara Sidna Ɛisa, ur yezmir ad yaf talwit. Ass-agi, nettwali timura ttbeddilen, Lezzayer, win at lɛada, ad d-yini nekk yebɣa ad iruḥ ar Fransa, neɣ ad iruḥ ar lxarǧ akka, ar ɣur-sen am akken, ma ruḥen ar berra, ad afen iman-nsen, ad afen tin n ṣṣeḥ, d Sidna Ɛisa i ten-ixuṣṣen. Ḥwaǧen ad t-sɛun deg wulawen-nsen, ad afen lehna, ad afen talwit akkagi. Tusemma, ɣef wakken i ttawḍen, amdan yezmer ad ineɣ iman-is, mačči ad ineɣ kan yiwen nniḍen, iman-is, neqqen iman-nnes akkagi. Xaṭer acuɣer? Yeɛya si ddunit, yeɛya, ur yufi ara asirem. Netta, ddin neɣ ṣṣḥab imeqqranen n ddunit ur zmiren ad as-d-fken talwit, imi bab n talwit, tusemma d Sidna Ɛisa i yellan d bab n tudert, bab n talwit akka. Ma yella nḍegger Sidna Ɛisa, ur s-nesṭerḥeb as-is, amek i tebɣiḍ amdan ad yili di talwit? Ɣef wakka, nekkni s yiman-nneɣ nɛedda-d akk sina, uqbel ad nissin Sidna Ɛisa, neɛya deg yiman-nneɣ, ulac, am nekkni am medden akkit. Lameɛna Sidna Ɛisa, asmi d-teḍher tafat-is fell-aɣ, yefka-yaɣ-d asirem n ṣṣeḥ, yessazdeg tudert-nneɣ, amek i d-yenna Ɛli, d ṣṣeḥ, netta d azedgan, yeṣfa, d netta kan i izemren ad iṣfu amdan, i izemren ad iqeɛɛed amdan, ad t-yawi deg ubrid n tafat. Amin. Akka? Asirem ar ɣur-s i yella. Asirem ar ɣur-s. Kra n win yeɛnan ar ɣur-s, kra n win irefden allen-is ar Sidna Ɛisa, ur iɣelli ara, ur yettmettat ara. D'ailleurs, yenna-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s kra n win yumnen yis-i, ad yesɛu tudert n lebda. Ay gma Ɛli, ma bɣiɣ kan k-id-ɛerḍeɣ ad teẓẓalleḍ akka, ɣef wigad i d-iwalan tadwilt-agi, ad tḍelbeḍ di Sidi Ṛebbi ad d-inal ulawen-nsen, ma bɣan ad fken tudert-nsen, Sidi Ṛebbi d aḥnin. Amin. Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini yellan d amekdi, kečč yellan a Baba Ṛebbi i iḥekmen ddunit-agi merra, bɣiɣ ad k-d-sutreɣ ɣef atmaten-inu, ɣef tiyessetmatin-inu, wid i d-yettwalin tadwilt-agi. Widak a Baba Ṛebbi i d-yennul wawal-ik deg wulawen-nsen, i wakken ad ten-teṣfuḍ a Baba Ṛebbi, i wakken ad sen-d-tefkeḍ lbaraka, ad ten-tserrḥeḍ a Baba Ṛebbi s leqyud a Baba Ṛebbi i ten-yeṭṭfen, i wakken ad issinen iberdan-ik, i wakken ad issinen tafat-ik, i wakken ad leḥḥun a Baba Ṛebbi yid-k. Bɣiɣ a Baba Ṛebbi ad ak-d-ssutreɣ i wakken tamurt-inu, arraw n tmurt-inu a Baba Ṛebbi, ad ten-tessufɣeḍ si ṭṭlam, ad ten-id-tawiḍ ɣer tafat. I wakken ad k-issinen a Baba Ṛebbi, i wakken ad sɛun amɛiwen, i wakken ad sɛun azal ɣur-k. Wamma nihni akka tura sɛan azal a Baba Ṛebbi, azal d ameqqran ɣur-k. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k a Baba Ṛebbi, imi d-terseḍ afus-ik ɣef tmurt-nneɣ, ad terseḍ lehna-nnek ɣef tmurt-nneɣ, ad terseḍ lxirat-ik ɣef tmurt-nneɣ a Baba Ṛebbi. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k s isem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Neqqim di lehna di lxir tikkelt nniḍen.